Wobr gwirfoddolwr. Y tri uchaf yn y categori yma yw Erin Watson o Cylch Meithrin Bedd Gelert, Lois Pugh o Cylch Meithrin Felin Fach, Ryan Williams o Cylch Meithrin Pentre Baen, Arenillydd Iw, Ryan Williams o Cylch Meithrin Pentre Baen. Mae Ryan Williams yn gadeirydd Cylch Meithrin Pentre Baen ac mae wedi gweithio'n ddiflinio i sicrhau cartref newydd i'r cylch. Trwy drafod gyda'r Cyngor Sir a'r Ysgol Gynradd Gymraeg lleol, fe lwyddodd Ryan i sefydlu'r Cylch Meithrin mewn adeilad newydd sbon ar dir yr ysgol. Mae Ryan wedi gwneud ceisiadau grant llwyddiannus i'r awdurdod lleol i sefydlu clwb brecwast a chlwb cinio fel bod cylch ar agor drwy'r dydd. Mae hefyd wedi sefydlu Cylch T a Fi yn y llyfrgell leol, mwyn sicrhau dilyniant i'r Cylch Meithrin. Bu Ryan y llwyddiannus wrth recriwtio trysorydd ac ysgrifennydd newydd i'r cylch yn ddiweddar, ac mae'n awyddus i hybu addysg Gymraeg ar cylch ar bob cyfle i deuluoedd o bob cefndir. Mae angen Ryan Williams ar bob Cylch Meithrin. Llongyfarchiadau i Ryan Williams o Cylch Meithrin Pentre Baen.